Los tag qhov no peb xyuas na kwv tij nawb, zoo nkauj kawg. Ho toj roob hauv pes no zoo nkauj kawg na, peb txheej na, peb txheej roob tseem tshuav ob txheej puag tim no na. Tab tsaus ntuj lawm ces tsis pom lawm, pom peb txheej. Pom ntawm lub no no yom, ntawm lub no ib txheej, ob txheej, peb txheej, plaub txheej, tsib txheej puag tim ub, tab tsis pom ob txheej tim ub na, pom pom huab, yuav tsaus ntuj ces tsis pom zoo na. Sab pem no kuj yog sab laug sab hnub tuaj, sab xis sab tod kuj zoo li no thiab na. Cov roob kuj muaj ntsis zoo li no thiab tiam sis lub roob no laug puag pem ub los na. Muab thaij thaij no peb xyuas nawb, txhob ntaus nqe li cas. Tsaus ntuj lawm tiag lauj, kuv lub maiv piam tas lawm lauj. Thaij kuv lub maiv peb xyuas nawb. Kuv los txog no ces tas ces kuv tseem kom tus txiv ntxawm lawv pab txiav ib tog hlau tuaj kuv no na, txiav ib tog hlau tuaj, ob tog hlau tuaj kuv dhos kuv khi ces mam pais laij na, mam mus tau na. Ces kuv mus nyob nram qhov muaj mam kuv saib maiv nram ko xwb, no kuv lub maiv hle tas piam tas no. Ub, piam tas no twb tsaus ntuj lawm los ho piam tas no thiab mas. Ntawm no, ntawm lub qhov no, lov tus no na, lov tus no ces yuav ib tug luaj li nce tes los yau zog no coj dhos ntawm lub qhov no rau hauv rau pem no ces thiaj li mus tau na. Tus no kuj piam tas lawm thiab. Ub, tau hauj lwm na, tsaus ntuj lawm. Tsis yog cov maiv loj no, cov maiv me xwb ces yog nyuaj kawg nkaus li. Thaij li no peb xyuas xwb nawb, txhob ntaus nqe li cas na yom. Kuv rov qab mus nram no saib puas pom zoo na kwv tij na, yog pom zoo no peb caum caum xyuas, ua tsaug ntau rau nej cov kws nej caum caum xyuas kuv thiab nej txhawb txhawb nqa kuv na yom. Rov qab mus thaij qhov nram no saib puas pom na. Qhov no zoo li kuv twb muab thaij ib zaug ob zaug rau peb xyuas lawm tiam sis zaum no kuv tuaj theem siab siab pem no thaij na. Kuv mus tuaj puag nram no, ua tab kuv lub maiv twb piam nram no lawm ib zaug ces kuv muab khi khi tau rau dig ces los txog no tu tas, txoj xov hlau me me ces tu tas lawm. Ces los muaj li plaub tsib caug mev xwb ces nws cia li rov qab tu lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws. No, muab thaij qhov no rau peb xyuas na yom. Hnub poob yog poob tim no na kwv tij na, hnub poob lawm na. Ho lub roob no nws laug pem no los na, laug puag pem no na, zoo nkauj tshaj plaws na. Nws laug puag pem no na. Ho ncau lub sab no ces ncau kiag ntawm no los ces lub nqaj roob ntev ntev rau tim ub yam li lub no los na, ces ncau ib ceg mus sab ntawd ces los txog sab no na yom. Nram no qis zog lawm tsis tshua tiaj sab pem, pem no deb zog, nram no qis zog. Ces nws hlauv ua roob kub, ua roob dej roob kub roob hlawv taws los ua ob lub roob hlawv taws ua ob lub roob kub ces mam los saum ua lub roob kub no thiab na, ces lawv muab txiav txoj kev no lawm na. Ces qhov no ces yog sab xis na, sab xis hnab sab hnub poob, hnub poob kiag tim no ntag. Hnub poob tim no cov ntsuab xiab no yog pob kws nkaus nkaus xwb na, peb teb chaws Nyab Laj ces zoo no. Qhov no zoo nkauj heev, sab no yog lub sab qab teb, nyob muaj ntsis zoo li sab qab teb yom, sab qab teb tiag tiag mas yog ntawm no tiam sis sab no yog sab qab teb hnub poob na yom, sab qab teb hnub poob muaj lub chaw zoo nkauj, muaj lub kaus mom, muaj lub thwj, muaj lub roob kaus mom zoo nkauj no na. Tim no kuj muaj ib lub roob kaus mom roob ntoo los ua roob av me tsawv nyob qhov no na. Qhov no tsis paub tias ua cas zoo li ib tug neeg no, ib tug neeg no yom, ib tug neeg lub pob tw rog rog ces zoo nkaus tus neeg tauj na ntawm no na. Nej puas pom mas qhov no na. Ua kiag li no, nkhaus li no, li no ces lub pob tw zoo nkaus nram no, ib txhais roob los no, ib txhais roob nrees sab tod, ntawm no ua ib lub roob no ib lub sab tod. Qhov no txhawv ob lub qhov dej ntawm no, ib lub ntawm no ib lub no na. Tim no ua lub roob av me. Ces sab pem no yog sab xis na yom, sab laug na yom, sab laug, sab laug sab hnub tuaj na. Hnub tuaj ces tuaj kiag pem no tuaj xwb os. Hnub tuaj kiag qhov no na, hnub tuaj kiag qhov no tuaj. Ces thaij li no nej xyuas na. Sab no yog sab laug, cov roob kuj luag li no los na. Cov no yog lawv cov liaj na. Roob log li no los li no na. Tim ntej tsis paub tias cas qhov no zoo no na yom, ua ob lub roob ua ob nkhib no. Ncaj ncaj li tua xub rau lub no thiab na, tim no zoo nkaus muaj ib lub looj roob ib lub chaw me los yog dab tsi nyob qhov no tsis paub. Lam muab thaij thaij no rau peb xyuas thiab ua kev sib tsham saum YouTube xwb na. Es sib ntsib dua cov phooj ywg, sib ntsib dua zaj video tom ntej no ne yom, nyob zoo peb sawv daws. Tsaus ntuj lawm tiag lawm, lawv tsis tau tuaj ces kuv mam mus pem saib lawv puas tau tuaj. Seb zaum no kuv yuav maub dub li lauj, sib ntsib dua nawb.